Iga, Eh bono. okoegwa ibogo y'ogochabitiwa nomoibori, kwaminyoka kwasoa amagoro y'omonto omonene ime ka. Basi, oyio bono. Ogotiga. Ogotiga. Ogotiga pi. Naende noirana ka takogoita. Takogoita. Gose omonto ore goitwa kabisa emioro eimokire kabisa omonto omoite, moite nyakorere, abwate obonyansi, arome inse abwate obonyansi gaki gose akobwate chinderu, baas, oyio motige. Kwisha maneno. Eh, akobwate buna chinderu aye echi aye. Basi, oyio tori komokuna. Naba nomoibi kabisa echerero nyokiu kabisa, oichire mpaka esore. Ayio naro amachiko y'omogusii, amachiko naro aragete okoibora. Bono ninki gekogera inki kero bono buna inche minyo makopi yonga ominyokia are, Eh. inche nkobwate iga erongi gose amagoro. Basi akogotiga bono inche ninche, inche bono ogwantamera inche na obotamero bwao. Eh, chinguru chiria chi'engoro, chiaetire ase ogwatamera bono chiagokonyire. Chinguru chia chi'engoro, ne engoro nere Nyasae. Igo bono, gwaye bono kwetoorire korwa ase obobe. Eh, jaduong', Oo.